Mae gwaith ieuenctid yng Nghymru yn rhoi cyfleoedd i bobl ifanc rhwng 11 a 25 i ddysgu, i fynegu eu hunain i gymryd rhan yn y penderfyniadau sy'n effeithio arnyn nhw, ac i fod y gorau y gallen nhw fod. Mae gwaith ieuenctid yn digwydd mewn nifer o lefydd gwahanol ac yn cynnig lle diogel i gefnogi bob person ifanc i dyfu, i fod â llais a deall eu hawliau, i ddysgu, i gael hwyl a fod pobl ifanc eraill ac i fod yn rhan o gymuned. Mae gynllun sy'n dweud wrth bobl ifanc am waith ieuenctid a'r hyn y mae Llywodraeth Cymru eisiau ei weld yng Nghymru yn y dyfodol. Mae'n bwysig oherwydd ei fod yn effeithio ar bobl ifanc yng Nghymru. Mae'n ymwneud â phobl ifanc ar gyfer pobl ifanc, felly mae angen iddynt wybod beth sydd yn y cynllun mwyn sicrhau ei bod yn cael yr hyn y mae ganddynt ar hawl iddo. Mae gan Strategaeth Gwaith Ieuenctid Cymru 5 nod. Mae hyn yn golygu datblygu hunain yn berson hefo cefnogaeth cywir trwy dysgu sgiliau bywyd ac fydd yn helpu iddyn nhw yn y dyfodol. Mae gwaith ieuenctid yn digwydd mewn llefydd diogel ac mae ar gael i bawb. Ni ddylai unrhyw un cael ei heithrio ar sail gwahaniaethau a dylai gwaith ieuenctid fod ar gael yn Gymraeg a Saesneg. Mae gan bobl ifanc lais, mae'n cael ei clywed ac maent yn chwarae rhan yn y penderfyniadau sy'n effeithio arnyn nhw. Mae Cymru angen gweithwyr ieuenctid sy'n gwybod beth maent yn ei wneud ac yn cynnig y gwasanaethau a chymorth gorau i bobl ifanc. Dylai gweithwyr ieuenctid cael ei gwerthfawrogi, ei hadnabod, ei hyfforddi ac ymhwyso. Mae werth gwaith ieuenctid yw cael ei adnabod am hwn yn pwysig. Mae hyn yn feddwl fod pobl ifanc, gweithwyr ieuenctid a pawb arall yn credu fod gwaith ieuenctid yw bwysig a maent yn gwybod sut mae o'n effeithio bywydau pobl ifanc. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i waith ieuenctid ac i sicrhau bod cynlluniau, arian a phobl ar gael i arwain a gwella gwaith ieuenctid ac i wneud hiroedlog. Mae angen i bawb deall beth yw gwaith ieuenctid mwyn i'r cynllun gweithio ac mae angen i bawb fod yn gyfrifol amdano. Mae angen i weithwyr ieuenctid wybod beth maent yn ei wneud i helpu pobl ifanc gyrraedd eu potensial. Mae angen i waith ieuenctid fod ar gael i bawb ac mae angen i hyn digwydd yn Gymraeg a Saesneg. Rydym yn gwybod bod gwaith ieuenctid yn helpu pobl ifanc i ffynnu.